Hi family members, welcome to Village Life Update. Apni khan ke etu public awareness ekta apni khan ke dekhai dibole mon ase. Etu main line chingi se. Kali rati eman hawa marise to chingi jaise. 1984 te fit kuri thaka tu itya tak bi change nukuri na bishi deri eneka sal jai ase. Etu nimite to wire pura phuchi na ase. To ena chingi na ena chulise, apni khan ke bi dekhai dibo. Mane kheti khan bi, kheti phale bi pura chuli bole time, chuli bole nisna ase. Nohoile to ghor sor te girile bi ghor bi bosti bi chuli jabo nisna ase. To kali rati giri na eneka chulise, apni khan dekhai. Cho, etu bi light wire bhangi na chingi na chuli ja ase. Aro sabi, etu sob apni khan dikhile to etu kheti cholai dia nisna ase, hoile bi wire chingi na chula la ase. To wire to apni khan ke dekhai dibo, wire to yate ase, sabi. Etu main line ase, etu la wire chingi na eneka cholai dise. To sabi, ajikali to eman suka din ase, power fry kuri dia la dikchi nisna ase, eman chrok chrok koina. Hoile bi kali rati by the grace of God na, Isor morom pra eneka pani olop giri na, etu bhanga time te thik pani giri na eneka safe hoise. To bosti bi safe hoise. Aro itya etu osor te to hoile ghor bi yate osor te ase, nearby ghor yate ase, notun bosti. Etu Kinjen Sula settlement kura bosti yate ase, tinta charta house ase. Etu bi chulibole thakise. Hoile bi Isor morom pra eneka bachise de koina etu janai di ase. Sabi, ekdam high chance thakise. Mane etu wire to etu major wala bhangise, to bhangi na etu ke lagise, to lagi na eneka chuli jaise. To ghor sor bi ekdam osor te ase, to chulibole bishi high chance thakise. Hoile bi Isor morom pra eneka bachise de koina janai di ase. Aro department khan kun kun ke hoile bi kobole mon ja ekta ase, etu hoile 1984 te eman dur ase, to time te fit kuri dia la wire ase, etu piche te ekbar bi change kura nai, ena koi ase. Etu pra moikhan committee aro etu elected department khan ahina eneka kam kuri ase. To sabi, tate kam kura la moi eta dekhai dibo, sai thakibi, aro kotha nathakile bi sai thakibi de koina eman tak dukh ase, aro eneka hoise koina dekhai. Sabi, yate etu wire gira la jaga ase, aro sabi.